Sabno asaui tong nwng? Sabno khatungwi tong nwng? O swngcharni bororokno, o swngcharni leaders rokno, sabno nwng khatungwi tong nini langmao? Hallelujah. Bororok jephru nini thani o mana nuhuro, aphuru o nini logi tongnai. Phiya jephru o nini thani o mungsa mana nuhurliya, aphuru nono yakarwi thangnai, nono khibiui thangnai. Hallelujah. Obo wngkha bororokni hamjakma. Bororokni hamjakma obo limited, condition gwnang. Phiyaba Kaitorni hamjakma le obo haiya. Hallelujah. Swngcharni bororok yakarwi thangmano, khibiui thangmano, nini nokni takhuk bukhuk, nini ma pha phano nono yakarwi thangmano, hai phano Kaitor le nono yakarya, khibiya. Hebrew chapter 13 verse 5 hai hwnwi swijak tongo, "Ang nono khisi khibiya, ang nono yasi yakarya," hwnwi sao. Hallelujah. Amen. Khapangni takhuk tei bukhuk song, o swngcharni bororok jephru nini thani manani tongo, aphuru nini bwkhago tongnai. Phiyaba Kaitorni hamjakma obo haiya. Chwng sumsok chaya tei thwimung obo hai lamao yapri sei tongphuru phano Khristo no rohorwi nini ani sumsokno nakarwi nono ano kwtharo tubukha Jisu Khristoni bisingtwi. Hallelujah. Kaitor aswk khe hamjakha nono, ano. Aboni bagwi bo bini songdiri sajla Jisu nono ano aswk khe hamjakha. Bo bini songdiri sajla Jisu Khristono suda narwkliya. Hallelujah. Aboni bagwino khatungjakmung o swngcharo ya. Khatungjakmung abo Kaitor simi se wngna nangnai. Hallelujah. Kaitor wngkha kok narwknai. Bo nwng bai bang tongphlaio. Bo nono yakarya, bo nono khibiya. Hallelujah. Amen.